Game na. Game na. Game na. King. Kabayo ah. Kabayo. Napakabilis. Hindi ako makadali ah. Diba? 1, 2, 3. You. Upe. Tutot. Uling. Ano yan eh? Uling. Wala ko makita uling. Ito na nga. Uling. Oh, uling. Maliit nga lang. Daya. Mahirap pala to. Daya mo. 1, 2, 3. G. Gago. Gago. Eh, Ronaldo palagi nananalo. Next. N. Nunal. Ako din gusto ko. Nuyak. Gusto ko ube. Nito. Ope? Nuyak. Ano yun? You. Ano ulit? Namit. Damit. Damit. Hirap. Na. Damit. Na to. Ay. Ano ba? Nantol. Ano ba yun? Nahoy. Mahirap. Nakal. Nahan. Okay na. Hindi tayo makakita. Ayos naman ang N. Dama makita na. Oh, next. P. Hindi nakatawin eh. Pinelas. Uwet. Payong. Next. Uwet yun eh, puwet. Payong. 2, 3. Chinelas. Siba. Oh, 1, 2, 3. Si. Si Jello. Kahoy. Si. Crocs. Sige yan eh. Oh, wala, Crocs. Hindi naman Crocs yan eh. Crocs yan eh. Ay, Crocs pa. Ayun, next. Yan kasi sinasabi ko. Zebra. Z yun eh, Z. Buto. Zenon. Zenon. Ay, mahirap. 1, 2, 3. S. Saan? Santol. Santol. Tanga ko dun. 1, 2, 3. R. Dito yan na bas. Primeras. R. Rayong. Rantol.
Raban. Raban. Rabas. Ang mahirap. Ano kaya? Rahoy. Rami. Rama. Rama. Wala tayong makita, ano? Wala tayong makita. Wala ulit. Next. Sayang. 1, 2, 3. M. Ma. Mario. Marik Iron. Hindi ba sali yan? Hindi. Ma. Mute. Hindi ko nakasali yun. Ano ba yan? M. Monkey. Ang hirap. Huling araw. Ano yan?